Hello Kayte, is mis Kayte O'Malley agus is craoltóir mé bí mé gobar an teilifíse agus an raidió comá agus hosníos ag fólam Gaeilge nuair bhí an óg sa bhunscoil fadó ach inis bí me gcónaí ag leirg níos mó deisina Gaeilge a ólam agus Gaeilge a leirt mar hampla nuair bhógus go Gaillimh dhéanas cuasa pórt aimsirthe sa choláiste diplóma sa Gaeilge agus in níag sin dhéanas cuasa le gailcultúr líne i ré an pandéim mar ní raibh a fhac siúil sa físeáil agus bhí an cuasa sin mar lifeline domsa. Bhí deise gom gach seachtain leirt le gaoine Zoom trí Gaeilge agus bhí sé just arás fad. Comála sin bím I gcónaí ag éisteach le fud craoltaí nós beor éigean tá an ceann sin úntaach fad agus na Gaeilgeals tá an ceann sin chógranúir agus freisin an rud is tábhachtaí domsa ná tá ag freastal thiorcail chórá ag chathair na Gaillimhe agus tugann sé deis domsa gach seachtain Gaeilge a leirt le gaoine sa físeáil agus just ceapan ghfuil sé just dochreta domsa ach cibé rud atá tú ag déanamh neart.